Astaghfirullahal'azim, astaghfirullahal'azim, astaghfirullahal'azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihata ila hadratin nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ila arwahi ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Summal Fatihata ila arwahi masyayikhina wa muallimina wa asatijina, wa khususan ila ruhi syaikhina wa murabbi ruhina Abi Muhammad Amin Badali, summa ila arwahi ahli silsilatina ya Allah, wa ila arwahi ahlina ya Allah, wa ila arwahi jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, biniyatil qabul wa biniyatil wusul wa biniyatis syifa wa li tulil umri wa li taisirir rizqi wa li ziyarah Makkah wal Madinah hajjan wa umratan wa li iftitahi abwabil maqasidi wal hajati bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif hafizahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 15, kitab Sulukul Abdi ila Ma'rifatillahi Ta'ala. Halaman 15. Mengenal guru, murabbi, mursyid. Murabbi, orang yang membimbing hati. Mursyid, orang yang melajari ilmu. Mudahan kita cerdas intelektual, mudahan cerdas spiritual. Amin. Nah, mengenal guru, murabbi, mursyid ini lebih sulit dari mengenal Allah. Karena dalil atas wujudnya Allah dan keesaannya, nya Allah itu nampak pada ini alam. Baik itu alam ulya, langit, alam sufla, bumi, alam akbar, alam besar, langit bumi, atau alam asgar, diri kita. Fi anfusikum afala tubsirun. Nah, jadi guru, murabbi, mursyid ini manusia kaya kita, basyarun. Oleh karena itu ada kata-kata aulia Allah, ngaran sidin Abul Abbas Al-Mursi. Abul Abbas Al-Mursi ini termasuk wali kutub, punya guru namanya Abul Hasan Asy-Syadzili, wali kutub jua. Nah, Abul Abbas Al-Mursi ini punya murid namanya Athaillah Al-Askandari, pengarang kitab Hikam. Jadi wali kutub jua, urang saleh jua, urang wali jua. Jadi Abul Abbas Al-Mursi punya guru Abul Hasan Asy-Syadzili. Abul Abbas Al-Mursi punya murid namanya Athaillah Al-Askandari. Nah, termasuk Burdah itu, Imam Busairi. Jadi Imam Busairi dengan Athaillah Al-Askandari ini sepeguruan sama dengan Abul Abbas Al-Mursi. Nah, apa ujar Abul Abbas Al-Mursi? Jadi ujar sidin, ma'rifatul wali as'abu min ma'rifatillah. Mengenal wali itu lebih sulit daripada mengenal Allah. Fa innallah ma'rufun bi kamalih wa jamalih. Allah itu ma'ruf, dikenal dengan kesempurnaannya, dengan kailukannya, dengan jalalnya. Sedangkan wali itu basyarun misluna. Wali itu makan, wali itu minum, wali itu guring, Wali tu bisa garing. Kaya kita pang. Nah, lalu kita ngalih. Pinta. Wali itu bukan nang baju kuning, salawar kuning, kupiah kuning, gigi kuning, lain wali ngintu teh. Kada berasih. Nah, jadi oleh karena itu, wali itu ngalih lah. Wali. Wali itu Allah sembunyiakan. Nah, cuma ada hikmahnya mengapa Allah itu menyembunyiakan walinya, kekasihnya. Gitu. Di antara hikmahnya yang pertama, Allah Ta'ala itu giroh. Allah Ta'ala tuh cemburu dengan kekasihnya. Gitu, dengan kekasihnya. Karena urang wali itu urang nang tawalat ta'atuhu, urang yang berturut-turut ibadahnya. Fa idza faragta fansab. Kalimatnya fa litartib wa ta'kid, bukan summa tartib wa tarakhi. Mereka tuntung ibadah, ibadah pulang. Jadi munnya diketahui urang, habis sidin terganggu. Nah, Tuhan girah, Tuhan cemburu sama itu. Tuhan cemburu. Satu. Yang kedua, hikmahnya mengapa wali itu Allah sembunyiakan. Yang kedua, supaya kita nang hadir ini nah, supaya kita beisi prasangka baik lawan seluruh hamba Allah. Jangan kita maiktirad, jangan kita sangka jahat. Mengapa gerang? Kaluku inya wali. Kaluku inya hamba Allah nang dipandang Allah. Sekalipun urangnya sederhana aja. Nah, sekalipun urangnya kada beputungan ngajar urang. Nah, jadi ada kita husnuzan tuh, sangka baik itu nah. Sangka baik tuh ada. Apalagi sangka baik lawan urang saleh, lawan urang alim. Itu harus, itu harus. Itu harus itu. Karena ujar Imam Syafi'i, seandainya ulama itu bukan wali, siapa lagi nang wali? Nah, artinya sama ini, di antara urang wali itu urang alim. Bukan berarti alim itu wali. Cuma di antara wali, alim. Nah, kita sangka baiknya tadi lawan urang alim tadi. Nah, sekalipun kita kada tahu. Nah, mudahan hati kita berasih. Memang ada pang perbedaan nabi dengan wali. Kalau nabi itu wajib menzahirkan mukjizat. Kalau wali wajib menutupi khususiat. Jadi menutupi khususiat itu bagi wali wajib, sitrul aurat wajibun, wa sitrul khususiat aujabu. Itu ada istilah perkataan orang-orang sufiah. Menutup aurat wajib, menutup khususiat lebih wajib. Nah, itulah mengapa wali itu terkadang disembunyiakan Allah. Sekalipun ada wali itu yang dimasyhurkan Allah. Kebanyakan wali itu mastur. Nah, satu dulu. Bersalahan murabi mursid. Mereka terkadang menutupi khususiat mereka. Yang disebut namanya khumul. Khumul itu menyembunyiakan, menyimpan. Wa min khumulihim julusuhum fi majlisil ilmi wa dzikir ma'al awami wal ulama'i. Di antara khumulnya orang-orang saleh bahari, padahal orangnya alimnya luar biasa, mereka umpat duduk di majelis ilmu, umpat duduk di majelis zikir, ya kah, umpat duduk di tengah-tengah kayak ini nah, padahal orangnya alim luar biasa. Oh, alimnya luar biasa. Orang menyangka kayak orang awam jua. Kayak orang awam jua. Nah, ini nang mereka tuh di antara hal ahwal mereka. Itu tuh kita sangka baik berataan. Sangka baik berataan. Orang itu ada nang diistimewaakan Tuhan, disebut namanya khumul, menyembunyikan khususiat. Ada perkataan Sufyan Sauri. Jadi ujar Sufyan Sauri, sidin maulah alamat, alamat ulamaul akhirat, ulama'u billah. Al ulama idza alimu, apabila alim mereka, amilu, mereka beramal. Jadi ulama akhirat itu mereka munnya beilmu, amalakan ka ilmu. Jadi ilmu amal, ilmu amal. Nah, sambungannya wa idza amilu, wa idza amilu, mun mereka beramal, berarti syugilu, mereka masygul, mereka sibuk dengan taat mereka, ibadah mereka, zikir mereka, wirid mereka, Quran mereka. Mereka sibuk. Fa idza syugilu, biasanya orang tu munnya sibuk, itu biasanya fukidu, mereka itu kadada talihat. Mana si anu jar kada talihat, hauran jar. Nah, itu dah. Cuma pulang fa idza fukidu tulibu. Biasanya urang nang kada talihat tu biasanya dicari urang. Biasanya sama itu. Ada urang sambil makan nih. Guru jar, apalah jar urang wali tu rezeki tu datang lawan sidin. Nggih. Jadi ujar ulun urang wali itu lawan dunia itu kaya urang gering pahit liur. Urang zuhud. Urang zuhud. Nya dasarnya lihat urang gering. Urang tu munnya mau gering, banyak makanan datang. Buah datang, makanan datang. Nya dasarnya mun kada dikahandaki tu datangan, coba sihat, dada lagi nang datang. Kan kaya itu tah. Kita ni urang awam. Handak ini, handak itu, handak ini, handak itu. Nang handak tu kada datang. Lain urang wali lah, urang zuhud dari dunia. Ah, datang. Datangnya. Lalu dibagi-bagi si wali itu. Kalau kita cobaan datang, manguluh untuk saurang haja. Mamalarakan. Nah, jadi urang-urang saleh bahari itu munnya beilmu beramal, munnya beramal sibuk, munnya sibuk ngalih dicari, munnya kadada lalu dicari. Napa idza tulibu harabu. Mereka munnya dicari, mereka lari. Mengapa gerang jadi lari? Mereka handak unsun lawan Allah. Kada handak dihaur-haur. Da'uni, da'uni, unadi habibi. Da'uni, da'uni. Da'uni. Bejauh, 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 bejauh. Unadi habibi. Ulun handak munajat lawan kakasih ulun. Nah, dia minta. Itu urang bahari ta. Ya, urang nang kisah masuk kamar nih. Jadi jar murid, pian tu kada sunyi, kada hawai lah. Apa nang disunyiakan jar sidin? Mun aku handak dipandiri Tuhan, kubawa membaca Quran. Karena Quran itu kalam Allah. Mun handak aku memandiri Tuhan, kubawa sembahyang. Karena sembahyang itu munajat kita ke Tuhan. Jadi kita mun handak bepandir ke Tuhan, sembahyang, berdoa. Itu pandir kita ke Tuhan. Kita sujud, ya kah, sembahyang sunat, lawasi sujudnya. Kita berbisik dengan Allah. Kita munajat lawan Tuhan. Kita beduduaan lawan Tuhan. Jadi mun handak dipandiri Tuhan, bawa baca Quran. Mun handak memandiri Tuhan, kubawa sembahyang. Kami bepapandiran. Munnya bepapandiran, apa nang sunyinya? Nah, tu urang bahari tah. Nah, jadi kita ni sekadar tahu, anu, mudahan hati ini berasih. Kita kada paamal, kada paibadah, cuma mudahan hati ini katuju lawan urang saleh. Mudahan dapat berkah mereka. Itu aja sebuting, itu aja. Makamul mahabbah. Kita makam cinta barang. Makam katuju. Kada makam memusuhi lah. Kada nang makam maiktirad. Nah, itu. Surang alim kada sudah katuju lawan urang alim barang. Baibadah kada sudah nulungi urang baibadah barang. Nah, sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya. Dan apabila engkau mendapati akan guru tahkim. Guru tahkim itu ya guru murabi mursyid. Ya kah? Sidin tu kawa jadi hakim. Anu, pirasat sidin kuat. Guru tahkim ngarannya. Hakama yuhakkimu tahkiman. Ya guru murabi mursyid tadi. Dengan berkat berdoa. Ya Allah, tunjuki ulun, mudahan dapat guru murabi mursyid nang membimbing ulun. Dan usaha, ada usaha nuntut-nuntut ilmu lawan guru-guru. Maka jatuhkanlah segala perkara engkau, baik perkara dunia atau perkara akhirat engkau, dan pintalah pendapatnya di dalam urusan engkau. Musawarah jar urang bahari. Istikharah ka Tuhan, musawarah lawan paguruan. Nah, di data. Al-barkah ma'a akabirikum. Al-barkah ma'a syuyukhikum. Apalagi urang tuha, alim pulang si tuha ngintu. Urang bapangalaman banar. Di samping nang ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Gitu. Minta. Jadi itu urang adab lawan guru tu dintulah, adab guru murabi mursyid. Cuma ya tadi teh. Nah, cuma ada kata-kata ulama, ujar ulama, wa idza aradallah, apabila menghendaki oleh Allah, ayya'rifaka biwaliyin, akan mengenalkan Allah akan engkau dengan satu wali. Allah ni handak memperlihatkan kita lawan ada wali. Nggih, min auliyaih, daripada aulia, aulia Allah. Tawa anka wujuda basyariyatihi. Tawa tu Allah lipatakan. Allah lipatakan daripada engkau akan wujud basyariyahnya. Nah, Allah lipatakan berarti munnya dilipat itu tertutup tak? Kada diurak tah. Wa asyhadaka, dan Allah kaina menyaksiakan akan engkau wujuda khususiyatihi, akan terdapat khususiyatnya. Ada di antara nabi, di antara sahabat. Sahabat nih haus. Ada sahabat menggaduh kambing, sama itu mun kada hilap. Sahabat tuh gaduh kambing. Lalu datang Nabi, datang Nabi. Ujar Nabi, "Bolehkah umpat minum susu kambing?" Jadi ujar si sahabat ini, mun kada hilap, Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud mun kada hilap. Jar sahabat itu, anu Nabi, ada ai kambingnya, cuma susunya dah kering, kempes, kempeng. Ujar Nabi, "Munnya aku parah ada susunya boleh." "Oh, boleh, halal." Nah, lalu diparah Nabi, kaluaran banyu susunya, balamak imbah dikacak. Nah, kan ini ujar ulama, wa idza aradallah ayya'rifaka biwaliyin min auliyaih, apalagi itu nabi, tawa anka wujuda basyariyatih wa asyhadaka wujuda khususiyatih. Nang ini nang sababnya Ibnu Mas'ud, asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammad Rasulullah. Nah, itu tak. Jadi munnya Tuhan tuh handak manampakakan tah, handak manampakakan. Kita ni pepalingannya. Pepalingannya khususiyat itu tertutup dengan muarnya kita, hiri dengkinya kita, kada senangnya kita tah. Lalu khususiyat itu tertutup. Yang kita lihat basariyahnya sama saurang sama nang lain, makan jua, guring jua. Urang tu munnya mau makan minum pasti bahira bakamih. Urang tu munnya mau guring pasti mati. Karena guring tu dasanak mati. Urang tu munnya mau makan minum, mau garing. Mau garing. Jadi itu sama itu. Sekalipun kita kada menyambat su'ul adab, cuma kalau belajaran kada jadi masalah. Kalau kita di luar dari belajaran, wali tu bahira, wali tu bakamih, kada bagus kalimat itu. Kada bagus kalimat itu. Cuma artinya itu kan basariyah lah, basariyah. Basariyah. Kaya kita belajar kitab tauhid jua, kita kada boleh baucap su'ul adab sekalipun itu betul. Allah menciptakan babi, Allah menciptakan warik. Adakah selain babi lawan warik? Allah menciptakan langit, Allah menciptakan bumi. Karena langit bumi itu makhluk yang besar. Cuma kalau belajaran kada apa-apa lah. Cuma anu sekadar melajari pamuntungan, beadab lawan Tuhan. Nah, beadab lawan kaya Maryam kan? Maryam, Nabi Isa. Maryam, Nabi Isa tu makan. Maryam, Nabi Isa itu minum. Berarti munnya Maryam, Nabi Isa makan minum, berarti Maryam, Nabi Isa berarti bahira bakamih. Kalau bahira bakamih berarti kaluar najis. Patutlah Tuhan banajis. Berarti Isa bukan Tuhan, Maryam bukan Tuhan. Cuma bahasa Al-Quran itu bagus. Kadada pang kalimatnya bahira bakamih. Nang adanya tu makan. Nah, itu, makan. Jadi Quran melajari kita menjaga adab pemuntungan. Adab pemuntungan. Cuma ketika kita belajar sama ini karena menerangakan, nah supaya jelas, kaina mun kada jelas tatuhanakan Maryam, tatuhanakan Isa. Sama itu, tatuhanakan wali kah? Nah, jadi marika basyariah jua, basyariah jua. Nah, cuma ada tanda-tanda. Ini membantu aja, ini membantu aja. Cuma tatap jar ulama, ngaran tanda tu tanda pang. Cuma membantu aja. Apa nah tandanya? Ada tanda. Ujar ulama, al-wali yu'rafu bisalasin. Wali itu dikenal dengan tiga buting. Ini secara alamatul wilayah ammah, tanda-tanda kewalian secara umum. Ya kah? Apa tandanya? Nomor satu, itsarul haq, mautamaakan Allah daripada mautamaakan nafsunya, daripada mautamaakan dirinya, daripada mautamaakan nang lain. Itsarul haq nomor satu. Mautamaakan Allah. Huququllah muqaddam ala huquqi bani Adam. Itu tuh di dalam kitab itu tak. Kalau kita dulu-dulu kan belum ada nusuk raudah. Ulun menamui tak, pabila haja masuk ke raudah tak, menamui tak, menamui tak. Wayah ini benusuk, beantri itu nah. Mun kadada nusuk raudah tu kada kawa masuk. Lagi dahulu pabila handak. Cuma jajal pang manusia. Itu munnya kalawasan digawil. Itu dulu. Wayah ini benusuk. Nah, jadi memang adabnya sama ini. Kita itu masuk raudhah, sembahyang tahiyatul masjid, umpama imbah asar, atau sembahyang apa seandainya selain asar dengan subuh, imbah itu kita keluar langsung ke arah Baqi, ziarah ke makam Nabi Muhammad. Berarti kan mengapa kita masuk masjid, mengapa kita sembahyang, hanyar ziarah ke Nabi, ini dalil huququllah dulu, hanyar huququ manusia. Asyhadu an la ilaha illallah dulu, hanyar wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Sama inya, sama ita, sama ita, sama ita. Itu namanya itsarul haq. Nah, sama itsarul haq namanya. Itu satu tuh ciri-ciri urang wali itu. Yang kedua, wal i'rad anil khalqi. Urang wali tu nya i'rad. I'rad itu berpaling, anil khalqi, daripada makhluk. Entah itu berpaling dengan badannya, berpaling dengan hatinya. Umpama badannya bercampur, hatinya berpaling, atau urang wali itu i'radnya daripada pandiran-pandiran manusia. Dipuji urang, sidin kada tersanjung, dihina urang, sidin kada tersinggung, karena al-qalbu ma'allah, hati urang lawan Tuhan. Nah, ini termasuk al-i'rad anil khalqi. Mereka khalwah, mereka uzlah. Ya kah? Sanunuh mereka dakwah, wa sholatil jamaah, sembahyang Jumat, mereka bercampur, badan bercampur, cuma hati, tetap hati mereka dengan Allah. Ini ciri urang wali ini nih. Dada di kita nih. Dua sudah. Munnya ada jua ngalih jua cacariannya. Dua sudah. Yang ketiga, wa iltizamu sunnah bisidqi. Urang itu malazimi, maamalakan, mutabaah apa yang digawi ulih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini ciri-ciri urang wali. Ihya sunnah tu luar biasa. Mutabaah lawan Nabi itu luar biasa. Dada wali itu mudil-mudil pada Nabi. Kada sembahyang. Lain wali. Itu wala kita. Nabi kita aja bangkak batis, kada maninggalakan sembahyang malam. Lalu ada pengajian, gurunya bejuhur kada, beasar kada. Oh, lain. Lain, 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 lain. Nah, jadi kada kawa dikulim-kulim. Nah, nang tiga ini jar ulama tatap ngalih. Gitu, tatap ngalih. Tatap ngalih gitu nah. Nah, tatap ngalih. Cuma mudah-mudahan kita ini diberi Tuhan. Yang penting kita duduk-duduk di majelis ilmu, kita sangka baik dengan guru kita, bahkan kita doakan guru kita. Mudahan guru nang di muka ni hati berasih. Amin. Kalau bahasa ulun, anak mendoaakan kuitan sihat, anak mendoaakan kuitan murah rejeki. Nang untung siapa? Anak, kada yatim inya. Anak dapat duit dari kuitannya. Ya kah? Jar Abah Guru Sekumpul kan, turun malam Sanayan jar sidin, tulungi aku tulungi. Hah? Ada kalau istilah tulungi, tulungi, tulungi aku tulungi. Nabi kita tuh memberi syafaat. Ujar Nabi Muhammad, tulungi aku bikasratis sujud. Ya kah? Ada kalimatnya bikasratis sujud di hadis Sahih Muslim tuh, dengan banyaki sujud. Artinya banyaki ibadah, banyaki sembahyang. Tulungi aku, tulungi aku. Karena syarat di antara orang yang dapat syafaat Nabi, syaratnya orang itu dapat ridanya Allah. Di antara ridanya Allah sembahyang. Adapun masalah ada dosa, ada maksiat, karena orang tu ingkul Inggris, maamalakan 3H, halal, haram, hantup. Punya 4H, habis harta masigit. Ya kah? Nah, di sini berkat inya sembahyang, berkat inya katuju baca salawat, berkat inya katuju ibadah. Nah, ada nang amalan nang dipandang Tuhan, nang maulah dosa ini diampuni Tuhan. Gitu. Hidup ni jangan benakal. Hidup ni jangan kulir menggawi kebaikan. Karena kita kada tahu kebaikan yang mana nang maulah kita ni dosa diampuni Allah. Kita kada tahu. Sekalipun membuang duri di jalan, kan? Kada tahu kita nang dipandang Tuhan tah. Mengapa kita sebelum belajaran membaca salawat Muhammadun Sayyidun? Mengapa membaca salawat? Ulun ada terdapat dalam kitab. Mun kada salah kitabnya Ma Fa'alallahu Rabbuk. Mun kada hilap, ada ulama usu, ulama jahat Bisa beceramah aja, maamalakan kada. Lalu ketemu Tuhan di akhirat. Ditiwas Tuhan. Wahai ulama jahat, ikam ni bisa umum, memakai kada. Ya Allah, ya Rabbi, ampuni ulun, ulun mengaku, ya Allah. Cuma ulun, ya Allah, setiap ulun belajar, setiap ulun menyampaikan ilmu, ulun memuji pian, ulun bersalawat kepada Nabi Muhammad, ulun kirim Fatihah lawan orang-orang saleh. Ujar Tuhan, kuampuni dosa ikam. Kan nyamannya jadi guru, orang berilmu. Kan itu tuh membaca salawat tuh. Jadi ada sesuatu yang dipandang Tuhan, sekalipun ada sesuatu yang Tuhan tuh marah. Ulun ceramah, ulun mengajar, ternyata ulun gin kada memakai. Cuma ulun, kita baca salawat sebelum. Nang si salawat nang sebelum belajaran nang berapa menit, ceramah berpuluh-puluh menit, nang beceramah tuh kada dipandang Tuhan. Sekalinya nang salawat itu nang dipandang Tuhan, berkat salawat itu nang kada dipandang Tuhan tuh diampuni Tuhan. Taqlilul ma'asi matlubun. Kayapa caranya? Bawa beribadah. Ya kah? Innal hasanat yuzhibnas sayiat. Ittabi'is sayiat bil hasanah. Ikutkan kejahatan itu dengan kebaikan. Jangan kejahatan di atas kejahatan. Istighfar, taubat, duduk di majelis ilmu. Nang kita-kita duduk di majelis ilmu nih nah, harapan sebuting, mudahan kalakuan bahari, mudahan diampuni Tuhan. Bahari-bahari dia lagi anum. Turun ke tanah kada bakarudung. Ini bakarudung sudah, nya bauban. Siapa lagi nang diagaki? Bahari rebonding macam-macam. Ya Allah, bauban sudah, tuha sudah. Ya Allah, entah bahari aur nang sibuk dunia dah. Entah wahini bepikir, ha, bepikir wahini. Jadi harapan hati duduk-duduk nang kuliah subuh, mahadang-hadang timbul matahari nih nah, mudah-mudahan nang sisa umur nih, mudahan mahapus dosa bahari. Itu pang, itu tah. Mudahan istiqamah nang sama ini. Paham kah kada paham kah? Bulik mamakai kada mamakai kah? Cuma mudahan paham. Mudahan kawa mamakai. Yang penting duduklah kita. Duduklah kita. Di rumah HP jadi tangan. Mun kada guring jua. Nah, sudah. Nah, kemudian pulang sambungannya. Dan ikuti ia pada segala perbuatannya dan perkataannya, kecuali pada yang khusus daripada perbuatannya atau perkataannya dengan makamnya. Nah, jadi ada kita tuh istilahnya tuh apa yu, khususiat. Munnya khususiat kada kawa kita tiru. Di sekolahan bahari, di sekolahan guru. Jadi guru di sekolahan, inggih, sidin bebebantalan. Nah, kayak ini nih bebebantalan ngarannya nih. Nah, bebebantalan. Jadi, inilah khususiat guru. Pian sabarataan jangan membawa ini. Sabarataan membawa bebebantalan. Nah, ada guru bahanu sidin di sekolahan tuh maajar batis diangkat sidin sama ini nah. Nah, kita jangan sama ini mengajar belajar. Aku aja kayak guru aja. Mutabaah. Jangan. Itu khususiat sidin. Barangkali sidin panat burit. Mun kada ambien itu nah. Nah, marah sidin. Imam Syafi'i itu di dalam kitab sidin meninggal ada penyakit ambien. Sampai-sampai maajar itu maandak mangkok di burit karena titikan. Wah, kada gagampangan Imam Syafi'i itu. Imam Syafi'i. Istiqomah maajar tah. Istiqomah maajar. Bahkan ada di antara riwayat, entah itu mimpi urang saleh, jadi Imam Syafi'i itu di alam arwah itu belajaran sama ini. Belajaran sama ini. Nah, ini nang dalil kita belajar Sahih Muslim. Kisah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj melihat Nabi Musa sembahyang di dalam kubur. Ini lalu nih nah Isra Mi'raj melihat Nabi Musa di dalam kubur sembahyang. Kan urang mati itu kan kada lagi mengerja ibadah. Oh, ternyata dalilnya, keterangannya, sarahnya, ternyata urang nang di dalam kubur itu ternyata mereka tidak termasuk nang mukallaf. Mereka sudah mati, cuma ibadah itu, sembahyang itu termasuk nang lezatnya luar biasa. Lezatnya luar biasa. Ini jua belajaran, belajaran ini lezat. Apalagi nang menyampaiakan. Ya kah? Bisa kada ingat di jam. Untung ganal jam di hadapan. Nggih, tenang ja. Ulun melihat ja jam. Pian kada usah gin mitihi jam. Ya kalo? Kan? Nya bebagi duit lawan bebagi ilmu, dapat duit, dapat ilmu tuh lalawanannya. Lalawanannya, lalawanannya. Urang yang mendapat duit lawan bebagi duit, nang mana nang paling ringan hati? Pasti nang mendapat duit. Yang bebagi duit agak berat sebenarnya. Cuma melawan nafsu nah am, melawan sifat pamalar nah am, berat. Nah, berarti masalah duit yang menerima ringan, yang memberi berat. Kita paling ilmu, ilmu. Ilmu ini yang menyampaikan ringan, ya caplos-caplos bepandir. Gitu ta. Munnya mau caramah bekijim maginnya ai. Sakali mencilak hilangan urang. Siang banget sudah. Yang berat itu pian menerima. Pian yang berat. Apalagi pian ada luka. Aku ja tersinggung jar. Ya nang kada terlihat lagi mengaji ta. Kada tuh bujur. Jadi menerima ilmu lawan menerima duit lain. Jadi ibadah nuntut ilmu ini berat. Terkadang kita ada diuji Tuhan liwat guru kita. Liwat guru kita. Mudahan kita nih mengaji kaya lalat. Lalat tuh bahasa Arabnya zubabah. Ujar ulama tasawuf, idza zuba aba. Apabila dikibur, dikibas, disinggung, ya kah, disariki, dimamai, aba. Inya tetap ai bebulik. Lihat lalat di Pasar Sajumput, urang bejual napa ngitu tuh. Ada nang ulun lihat di ayun urang. Anu kantungan plastik putih beisi banyu. Paman sayur bejual iwak, bejual ayam, itu kan dihurungi biranga kah? Nah, dikena di ayun urang nang tarabang lalat. Kena datang pulang. Nah, jadi santri itu mun kawa kaya lalat. Didiriakan guru, disariki guru, tatap ja duduk mengaji. Ini kada disariki guru, awas kempes ban. Itu lain lalat, lain lalat itu teh. Nah, itu tuh ilmu falsafahnya gitu tuh. Nah, sudah pulang, sambungannya pulang. Nah, kemudian pulang sambungannya. Jadi ada khususiat. Ini ada contohnya nah. Seperti bercampur dengan manusia dan dakwah kepada orang yang dekat dan jauh dan selainnya. Kalau kita ilmunya ada, hati kita belum bersih. Urang makam arif, kita makam salik. Urang makam wasil, kita masih belajar, masih memberasihakan diri. Urang dah berasih. Gitu. Itu tuh bahari di pondok, di pondok bahari, bahari. Dulu di pondok Pamangkih Ibnu Amin, masa ulun lah, masa ulun itu santri baru dengan santri lawas itu bakumpul seasrama. Itu sekumpul di asrama. Wayah ini ulun dangar bepisah. Jadi santri baru spesial, santri baru, santri lama. Karena santri baru ini bisa meumpati makam santri lama. Mudah kaya enjoy, santai. Urang kada mahapal lagi. Lalu santri baru ni maka mahapal, lalu kada mahapal. Handak maumpati lagu senior, saurang junior. Nah, ini nang luputnya. Anu saurang makam suluk, handak maumpati makam urang wasil. Saurang masih anum, handak maumpati makam tuha. Kada mau. Nya likulli maqal maqam. Likulli maqal, likulli maqam maqal. Sama itu. Bagus bagi urang, belum tentu bagus bagi kita. Bagus bagi kita belum tentu bagus bagi urang. Ya masing-masing ada makamnya, porsinya masing-masing ada. Masing-masing ada. Nah, sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya, dan jangan kamu maiktirad segala hal ihwalnya, sekalipun salah zahirnya. Ya kah? Dan apabila timbul di hati engkau akan khatar atau geritik hati atas guru engkau, maka buanglah segera jauh-jauh, karena guru lebih tahu dengan sebenarnya. Dan apabila, iya, ingin situ adalah ada kata-kata ulama, kaidah tarbiyah, kaidah suluk, apa jar? La ta'tarid fatutrada. La ta'tarid, jangan engkau mengiktirad paguruan engkau. La ta'tarid, jangan engkau mengiktirad paguruan engkau. Jawabnya fi'il nahi ada fa sababiyah, berarti jadi amil nawasib. Fan nawasibu asyaratun, wa hiya an lan wa idzan wa kai wa lamu kai wa lamul juhudi wal jawabu bil fa. Nah, ada jawab bil fa. Nah, fatutrada. Fatutrada tu fi'il mudhari di majhul mansub, ada fa sababiyah. La ta'tarid, jangan engkau mengiktirad guru engkau. Jangan ikam sangka jahat lawan guru engkau. Apa guru kaya itu? Apa bepandir kaya itu? Apakah kaya itu? Nang kisah Nabi Musa lawan Nabi Khidir nih. Napa nih? Napa nih? Napa nih? Sampai talu kali napa-napa aja, dah, inggan sini aja, jar Nabi Khidir. Inggan sini aja. Jadi fatutrada, engkau terusir, engkau terjauhkan. Rugi, rugi kita tajauh lawan urang sugih ilmu. Rugi, rugi kita jauh lawan urang sugih barakat. Kada dapat ilmu, kada dapat berkat kita. Nah, sabar kita, sabar kita. Nah, sama itu. Mudahan kaya lalat tadi. Mudahan kaya lalat tadi. Jadi iktirad itu tidak bagus. Al-i'tirad kalimatani. Iktirad itu ada dua kalimat. Satu, qillatul adab. Yang kedua, qat'ul imdad. Terputusnya madad. Jadi qillatul adab wa qat'ul madad. Lalu kita kada dapat keberkahan guru gara-gara kita su'ul adab lawan guru. Di mana? Iktirad tadi. Iktirad tadi. Nah, kemudian apabila, dan apabila kada mau hilang itu khatar, maka engkau ceritakan masalah engkau dengan adab, sehingga mendapatlah engkau akan jalan nang selamat. Sebagaimana Nabi Musa mengisahakan iktirad di hatinya kepada Nabi Khidir. Lalu guru, jar guru, ini, ini, ini. Oh, ampun maaf guru lah. Ulun salah sangka, salah sangka. Ingatakan, hukum fikih ada dua. Ada hukum taklifi, ada hukum wad'i. Hukum taklifi itu ada lima. Wajib, sunat, mubah, makruh, haram. Ini taklifi namanya. Kemudian hukum wad'i tiga. Sabab, syarat, mani. Nabi Musa di dalam taklifi, Nabi Khidir di dalam wad'i. Nah, jadi ada hukum asal itu berpindah. Ampun maaf, contoh, memakan bangkai hukumnya apa? Haram. Cuma bagi mudtar, mudtar itu mun kada makan mati. Berarti bagi urang nang kada makan mati, memakan bangkai hukumnya boleh. Boleh. Ad-darurat tubihul mahzurat. Ini emergency. Ini bukan ikhtiar, ini idtirar. Jadi hukum itu bergeser. Nah, ini nih. Napa ini makan bangkai? Jadi jar nang mamakai bangkai, ulun mutarrun. Ulun mun kada makan mati. Nah, jadi oleh karena itu sama itulah barangkali cara hati kita berasih. Nah, kemudian Syahdan inggan situ mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, mudahan anak cucu kita saleh salehah, mudahan hati kita dibersihkan Tuhan. Jangan hati ini kada senang lawan urang, kita sangka bagus lawan urang, apalagi itu ulama-ulama kita, guru-guru kita. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واسع الكرم يا رب بالمصطفى، اغفر لنا ما مضى. سيدنا واغفر لنا ما مضى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.